Kita beralih ke Sukoharjo, Mitra TA TV, sebanyak 600 lebih pasien Puskesmas Sukoharjo mengeluhkan sakit batuk dan pilek. Agar tidak meluas, Puskesmas Sukoharjo melalui tim PPI gencar melakukan sosialisasi kepada masyarakat terkait pencegahan penyakit batuk dan pilek ini. Tim Pencegahan dan Pengendalian Infeksi PPI Puskesmas Sukoharjo gencar sosialisasi pencegahan penyakit batuk dan pilek. Hal tersebut dilakukan menyusul tingginya kasus batuk dan pilek di wilayah kerja Puskesmas Sukoharjo. Data Puskesmas Sukoharjo menyebut dalam kurun 3 minggu di bulan September, Puskesmas Sukoharjo mencatat sedikitnya ada 600 pasien yang mengeluhkan batuk dan pilek. Menilik kasus batuk dan pilek di bulan sebelumnya, kasus tersebut terbilang cukup menonjol. Agar penyakit batuk dan pilek tidak meluas, sejumlah upaya sudah dilakukan Puskesmas Sukoharjo. Di antaranya melakukan sosialisasi dan imbauan, utamanya kepada pasien saat berkunjung ke Puskesmas Sukoharjo. Untuk mencegah dan tidak tertular penyakit batuk dan pilek, masyarakat diimbau memperketat kembali protokol kesehatan, di antaranya mencuci tangan dan menggunakan masker dengan benar. Masker. Tetapi ketika kita berada di rumah itu sudah ada keluarga, ketika kita batuk dan tidak memakai masker, diusahakan batuk itu menutup dengan lengan. Jadi dengan lengan baju agar hidung dan mulut kita itu tertutup ketika batuk. Selain dengan menggunakan masker, dengan batuk yang benar, juga untuk pola makan dan pola minum juga harus dijaga karena kondisinya ini kan sedang tidak nyaman. Selain itu, menjaga pola makan, olahraga, dan istirahat yang cukup dapat membuat terhindar dari serangan penyakit batuk dan pilek. Untuk kasus-kasus penyakit infeksi yang ada di Puskesmas Sukoharjo selama bulan September di 3 minggu terakhir ini tercatat ada 600 kasus dengan 400 kasus pilek dan 200 kasus batuk. Nasution, Sukoharjo, TA TV.